nombre es Shanique Paberesho. Tengo 18 años y actualmente estudio en la USTP Villanueva. Doy gracias al Señor por las bendiciones, las lesiones y la fortaleza que me ha dado este año. A través de los desiertos y las victorias, el Señor ha sido fiel. Estoy agradecido de la guía, la protección y el amor infinito del Señor. Agua, water, casa, house, mesa, table, silla, chair, cuchara, spoon, tenedor, fork, vaso, glass, reloj, watch, zapatos, shoes, coche, car, sol, sun, papel, paper, pluma, pen, puerta, door. Hola a todos, soy Hannah Eleka Baraban, tengo 18 años, vivo en la zona 4, Mahontegluan, Misamis Oriental. Me gustaría agradecer sinceramente a Dios por nunca olvidarme en mi viaje de 2024. Le agradezco porque escuchó mis ovejas y las respaldó. También le estoy agradecido por ayudarme a superar las batallas que enfrenté en 2024. Y por eso estoy verdaderamente agradecido. Ahora diré algunas palabras y apellidos junto con sus equivalente en español. Truth, verdad. Victory, victoria. Hannah, favor. Alexis, defensora. Grace, gracia. Kabaraban, atado. Labad, headache. Atras, axe. Lamakang, area. Casino, casino. Buenas noches, el nombre es Ayanken Salcido. Me gustaría agradecer a Dios por la sabiduría que nos da la bendición para mi familia. Ahora diré algunas palabras y apellido junto con su equivalente en español. Excuse me, perdón, sorry, lo siento, what, ¿qué? When, cuando, López, García, Morales, Hernández, Pérez, González, Rodríguez, De León, Martínez, and Castillo.